Edasi tangime säästukütet Horvaatia oma 1,30 liitrit. Läheb siit Solinal paki 1,30 veel täis. Siis on mul kõik see odav kütus otsas, aga sellega ma vassan Hispaania välja. Siis vaatame edasi, mis seal pakkuda on. Väikesed lilla vilja peal, siit tuleb ilmselt mustikamoosi, kasvab nendest viljadest. Aga selle paigaga jätame nüüd jälle nägemiseni. Tigu juba kärsitud tuksub. Siin on ka sükene paik, et seda muidu on see õige koht, kus oleks saanud olla. Aga lihtsalt ei viitsinud ukerdada seda kivisteed. Et siit siis teekond jätkub Hispaania kuhugile. Ilus koht, rahulik, mõnus, linnuke puristab. Seal need viinavarjad, vara tuli nagu alati. Aga mõnus, jätkame teekonda, kena ilusat päeva teile ka, päikest. Ma ei saa üldse aru, kuhu ma sattunud olen. Mingi kuradi Penskärite linn, ainukene noor tüdruk, kes juba läheb väikse lapsega. Pood oli ainult Penskärite täis. Küsisin, sigaret? No, ei müüdagi suhteliselt asja, tilla, mingi suitsuvaba peale. Näle kaubad siin diislivaba, kõik siin ümbaskond oli siin, kõik mis suitsuvaba ka. Aga sõidan siit mingi 45 kilomeetrit edasi, siis ma olen sellest lollist linnast läbi möödas. Ja eks siis võtan suuna Hispaania peale kuskilt.